Selamat datang, Pak Kalèbun Salopèng, Sanudin, Santoso. Akar tangghâl 9 bulân 10, teppa' arè Mènggu. Kalongghuwân madrasin anèka atrama è mandhâlâ. Ta' langkong èatorana lagghu madrasin. Langkong dâ' sadhâjâ ca-kanca. Bulân 9 tangghâl 10. Atrama. Bulân 10 tangghâl 9 madrasin. Rowa Lamring jhughân ngèrèm suraè. Mator sakalangkong. Wa' Pak Rola bân Kètèng. Mator sakalangkong kangonè'è bulâ. Arè sanonto, arè sanonto. Iman. Pak Merto, Rukut Prawas. Bâdâ è attas panggung. Suraing. Suraing. Abdul Haq jhughân sè ngèju. Tapè polè ana' rèdi, rèdi. Pak Kalèbun Salopèng, Bapak Subagio. Pak Subagio, Kalèbun Salopèng, Suraing padâ bâdâ. Ampitro. Ka atrama ma' akarjâ'â. Bulân 10 ma' tangghâl 9. Bagus. Mator sakalangkong jhughân. Suki Potrè Konè. Haji Suharjo. Haji Suryono jhughân sakalangkong. Oh, Atmo sè kerja tangghâl 28. Bulân samangkèn sakalangkong. Atrama. Jhughân Asnawi. Kanca so. Matlawi. Sadhâjâ. Yo, ayo. Selamat jalan sampai tujuan. Pancasona jhughân. Selamat datang. Kembang sini kasihan. Haji Sutarjo. Yo. Ready, Haji Salman. Putra Panaungan sè palong jhughân. Bapak Dullah. Sadhâjâ. Celane tembus tesem semar mesem. Semar mesem nèko amonyè. Apa sawak bâdâ pot alongghu. Celane Putra Panaungan. Iya, iya. Nèko bâdâ Pak Kalèbun Salopèng. Oh. Sesa tarètan. Anèko bâdâ è attas panggung sura. Asik. Pak Haji Salman jhughân ajhâjhâr bân tapè polè nèko Pak Haji Salman. Oh. Pak Rao. Suraing kita lon. Kita toron. Suki. Ghânèka sè ngèdhung Kak Pedro. Asro. Iya, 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 iya. Garuda Terbang. Taman Sari Garuda 9. Oh.